Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allaré razi goríbolla buli insánottú hoto dóilla fóñt asé. Allaye hoto kisimor fóñt diyé. Ebadot hálla nizolla, Allalla no, nizolla. Nizor gín nize mehénnot goríyoré jonnotot zaibólla. Ebadot. Sirf ek sáit no, nomás foron, ruza dóron, torika bana, híkka raikké de no, Allah taala bout dóilla mikká torika raikké, bout kisimor kisimor. Wokto soler de ibát manúic beci noromor hálotor mazé, yáni foicá hori loiyóre. 1% Allar rastat modot goró na. Nomás foro, ruza rakó, Allar foroz ókkol adai goró, sunnot Rosulullah adai goró, nowafil, ebadot ókkol goró, yián beci zorurot. Honnán cis ziyán tuñí 1% zodi modot goródde, tuáñr 2% modot goródde. 100 tiyar bazar goittá, kintu 90 tiyar goró na. Allar rastar mazé 10 tiya dam goró na, modot goró na. Allaré beci dóilla goríyoré tuaiyóre loi fare. Allaye bekkún fóñt di raikké. Ar ham goríbolla buli ore zindigi furi roiyé. 1 bosór fai, 6 bosór fai, 10 bosór fai zindigi asé, mumikká ham goríbolla, foicá zoma goríbolla. Mac yián hoddá Allaye bina hísab. Allaré tuaibólla rasta nai lo na. Allaré keéngorí hásil goríbolla. Gorib beci. 1%, 2% bekkúne modot goró na. Zará háramoré yó hálal buli ore buzí féler, hái no fari ore nai de. Allaye tuáñr amodonir mazé yáttu baró behétor gorí ore di fare. Ín Allar diya. Tuáñr no, mor no. Allaye sailé yáttu baró behétor amodoni gorí fare. Amodoni tuáñre di fare. Sirif tuáñr sehétor aramot asó de híyanor cúkur guzar, híyanor zodi sodeka do, no furaibo. Allah taala bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.